can fly. Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi official YouTube channel kelang arat do-an aphan setame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpachiriklo, kardom. Nanglitum lunsepo Bikon Tokbi alangli kelunpon alunjir arjupon-iklong tahai pu. Alangli setame penang an Karbi alunjir kelunpon dopon-iklo. Lapen anparta bang akhei alam penta kelunpon dopon-iklo. Pata tula kodite jani nonai tui, mor sonamoni, dil jani more premer rani. O jinga marile bon kete kie dinale. Dalo thali se kopo phul, nini kidin dao baje dhul, bosontor agomon prokriti nana rong fagunor kohuwa bo. Lasi puthot alangli setame Karbi Anglong pen nongnam kachethangklong manpeng kedo alunsepi, lunsepi Akangsha Enghipi pen alanglitum banghini setame pachethakpon rapet non Karbi alunjir akimi kelunpon dopon-ik. Lasi labangso alunjir alam kanarjan setame kabondapon tangpon-iklo. Labangso alam kanarjan along kacheparjanpon ilitum thekpon-iklongji lake non ove kimi pen Karbi lam kanarjan along kacheparjan un thek abangphu abangphi atum. Thare, Robin Timung, lapen ke Sami, Urmi Beypi. Nanglitum apor chelongpon-ik pulote non nelitum avideo konat arong pensi kelangpon-ik bom ma comment section along tokpon-ik ra pachinipon-ik vek tha. Lalote nelitum avideo konat arong asor si nangkelangdun-ik ma nelitum chinipon-ikpo. Sing nang biri kanghon panong elo ahok akanghon. La missing ve alamthe. Labangso alunjir alamthe ketok lapen ke ate-ot kipi abangphu atum lake Thare, Sarlongki Timung, lapen ke lunsepo Bikon Tokbi. Music kipidun abangphu lake nongnam kachethangklong a-music kipidun theknei abangphu akehai Robin Rongphar. Alangli ke Chingrum Studio pen. Labangso alam kanarjan along mohor kenepdun abangphu lake akehai Debojit Kalita. Makeup artist, choreography lapen ke direction kethandun abangphu lake akehai Rukasen Hanse. Labangso alam kanarjan setame mohor kenepon tangpon-ik-etlo. Lapen ke ilitum kadokave setame labangso alam kanarjan akangthim setame prapjin pen Bikon Tokbi official YouTube channel along setame thekpon-iklongpo. Alanglitum pachinipon ateng ke labangso alam kanarjan setame non nangkeleji 1st July arnisi release pon-ikpo. Alunjir arju-ik mepik lapen ke lam kanarjan setame lang-ik mepikji. Nanglitum komatmatsi labangso lam kanarjan kelangpon-iklongji aphan chonghongpon-ik dinglo ma comment along tokpon-ik ra pachinipon-ik vek tha. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak ra video kaiketa kelangpon-iklong verji aphan nelitum achannel aphan setame kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethepon-iklo. Kadokave setame dome thakme. Tangte pini avideo ke pon-ik velo. Kardom.